Тӗнчери лару-тӑрӑва шута илсе ҫак уйӑхран пуҫласа «Победа» пӗрлешӳ самолечӗсем пассажирсене турттарассине вӑхӑтлӑх чарнӑ. «Ҫурҫӗр ҫилӗ» компани вара пуш уйӑхӗн 23-мӗшӗнчен тытӑнса Шереметьево аэропорта рейссем пурнӑҫлама пӑрахнӑ. Халь 5 компанипе калаҫу пырать. Ҫак кунсенчех вӗсенчен хурав пулмалла. Самолетсем вӗҫес пулсан та коронавируса кура пассажирсен шучӗ пысӑк пулмӗ. Ҫитменнине малтан та самолетпа вӗҫес текенсен хисепӗ 40% ытла чакнӑ иккен. Ҫакна май Шупашкарти пӗтӗм тӗнчери аэропорт пӗрлешӳ Чӑваш Енӗн сывлӑш вокзалӗн ӗҫченӗсен тӗп йышне отпуска яма йышӑннӑ. Аэропорт тытӑмӗнче 234 ҫыннӑн вӑй хурать пулсан паянхи куна 200 ҫынна отпуск панӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев шучӗпе урӑх авиакомпанисене явӑҫтарни усӑллӑ пулас ҫук. Пассажирсен шучӗ пӗчӗккине, вӗсен юхӑмӗ ҫӗнӗрен хӑҫан йӗркеленессине те уҫӑмсӑррине пула вӗсем те тӑкаксӑр ӗҫлеймӗҫ. Анчах ку аэропорт реконструкцине, аталанӑвне чӑрмантармалла мар. Ҫак ӗҫсемпе ҫыхӑннӑ пысӑк инвестпроекта малалла тӑсмалла.